Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo Minggu tanggal 15 Januari 2023, si pertama kerna si ertugas i bas Minggu tanggal 22 Januari 2023, maka ersikap kita ras lampas kita reh ku gerejanta enda. Si peduaken si pulung i bas kebaktin Minggu tanggal 8 Januari 2023, dilaki 32 kalak, diberu 86 kalak, ipersada kerina buena 118 kalak. Kolekte umum buena 1.200.000, kolekte megara 410.000. Si pulung i bas kebaktin KKR, anak tanggung empat kalak, anak kecil 16 kalak, anak remaja 28 kalak, kolekte anak kecil bage pe anak tanggung ipersada buena 45.000, kolekte anak remaja e me kap 38.000. Kerna amplop Natal. Si pertama, Nande Desi beru Tarigan Simpang Gunung 1A, 20.000. Si peduaken Robinson Simpang Gunung 1A, 50.000. Si peempatken e me kap kerna ramah tamah PJJ Rumah Rakyat 1. Si pulung lit 53 kalak, kolekte 271.000. Si pelimaken e me kap momo peduaken kerna Pekan Penatalayanen GBKP tahun 2023. Sue ras Almanak GBKP tahun 2023, maka ibahan Pekan Penatalayanen ibenaken i bas tanggal 22 seh 28 Januari 2023, ilakoken i bas sektorta masing-masing. Si peenemken guna Pekan Penatalayanen ibahan sermon i bas wari Minggu 15 Januari, jam 8 berngi. Man banta, pertua diaken emeritus, gelah hadir ita i bas sermon enda. Si pepituken, momo pemena lakon persadan si badia ibahan i bas Minggu 29 Januari 2023, enda guna nutup Pekan Penatalayanen. E maka masuk kita ku kata penaruh. Turang ras senina, Dibata nepa doni enda ras kerina isina alu dem kiniulin. Kemulian Tuhan ersinalsal i babo kerina tinepaNa. IpehagaNa kita alu nepa kita tudu ras tempasNa. Jenari idiloNa kita jadi temanNa, mpekena-kena doni enda, jaga kiniulin ras kemulianNa subuk i bas dirinta bage pe i bas kerina tinepaNa. Arah kebaktin enda ate Dibata mpersingeti kita ulihi kerna kiniulin Dibata si enggo ituduhkenNa i bas kerina tinepaNa. Mari dage sipesikap ukurta ngadap man Dibata. E maka radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 308, ipandu song leader bage pe organis. sibenaken kebaktinta. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa si nepa doni enda, i bas gelar Yesus Kristus si mpelimbarui tinepaNa, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpegegehi manusia guna njagai isi doni. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Sabap Tuhan enggo nuruh kami alu kataNa, "Enggo Kutetapken kam jadi terang man kalak si la nandai Dibata, arah kam me keselamaten seh ku kerina doni." Kata enda ibuat i bas Perbahanen Rasul 13 ayat 47. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Dibata alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 3, siendeken kari ayat 1 bage pe ras si pelimaken. Pujin kerna kemulian Tuhan. Marilah sipuji Tuhan i bas kiniulinNa man banta. Nintalah i bas ukurta sekalak-sekalak. Ipuji kami Kam, Tuhan, Kam enggo nepa doni enda seh kal ulina. IberekenNdu taneh si mehuli ingan kami erdahin, dingen ingan kami ndatken pasu-pasuNdu. IlitkenNdu kerangen meratah ras lau si meciho, gelah kami mejuah-juah. IbahanNdu deleng-deleng si meganjang si ngingetken kami kerna kuasa ras kemulianNdu. Terpujilah Kam, Tuhan, arah kerina tinepaNdu. Sipuji Tuhan, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta i bas nomor 306, siendeken kari ayat 1 bage pe ras pelimaken. Kinata kegeluhen manusia i tengah-tengah doni si itepa Dibata. Dibata mereken tanggung jawab guna ngusahai doni, gelah manusia nggeluh alu mehuli radu ras tinepa si deban. Arah kiniulin e me teridah kemulian Dibata. Kai ndia si enggo sibahan i bas tanggung jawab si enggo ibereken Dibata man banta? Mari sirenungken i bas paksa teneng 1 seh 2 menit si benaken. I bas paksa enda, marilah kita mungkuk i adep-adepen Dibata, ngakuken kerina kelepakenta ras kinilangasupenta guna njagai ras mpekenakenna doni enda. O Tuhan, ngaku kami kerna rosa ras kelepaken kami, enggo reh cedana doni enda, erkiteken kelepaken kami. Megati kami la ngasup melasken ras ndalanken sura-suraNdu, seh maka reh ceda doni enda i lebe-lebe mata kami. Alemilah kami, o Tuhan. Sisehken pingko-pingkonta man Dibata alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 292, siendeken kari ayat 1 ras si peduaken. Padan Dibata man si ngakuken kinilatunggungenna. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina si ngakuken dosanta. Aku me ke Dibata si nepa doni enda alu kemulianKu. Aku setia man bandu. Perkeleng ateKu tetap rasa lalap, amin gia kam rusur ndabuh i bas dosa. Keleng ateKu la urak man bandu. Tetap Kupercayaken doni enda man bandu. Kualemi dosandu, janah Kubereken kengasupen man bandu guna njagai doni enda. Ernalemlah man bangKu, sabap Aku me ulu kegeluhenndu. I bas kita enggo ngaloken padanna, e maka rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 184, siendeken kari ayat 1 bage seh, ayat 1 seh peteluken. Gundari seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Keluaren 34, benaken kari ayat 29, seh kari ayat 35. Keluaren 34 ayat 29 seh 35. Bagi si iaturken gerejanta enda iogeken secara tunggal, iogeken kami jenda nari, man banta kerina perpulungen banci siikuti bas Pustaka Si Badianta. Keluaren 34 ayat 29 seh 35, bagenda katana. Musa nusur i Deleng Sinai nari. Tupung Musa nusur i Deleng Sinai nari maba 10 pedah Dibata e, ayona ersinalsal, sebab enggo ia ngerana ras Tuhan. Tapi la ietehna e. Harun ras kerina kalak si deban ngenehen Musa, janah idahna maka ayona ersinalsal. E maka mbiar ia kerina ndeherisa. Tapi idilo Musa ia kerina. Jenari Harun ras kerina peminpin-peminpin perpulungen bangsa Israel reh ndahi ia. E maka ngerana Musa man bana, "Kenca bage, kerina bangsa Israel pulung engkeleweti ia, jenari iendesken Musa undang-undang si ibereken Tuhan man bana i das Deleng Sinai." Kenca Musa enggo dung ngerana, itamburina ayona alu uis. Adi lawes kenca Musa ku bas kemah perjumpan guna ngerana ras Tuhan, itangtangina tutup ayona e. Ndarat kenca ia i je nari, iturikenna man bangsa Israel asa kai si enggo isuruh ia ngatakenca. Janah idah bangsa ndai ayona ersinalsal. Kenca bage, itutupina ka ayona, seh ngerana ka ia ras Tuhan mulihken. Jendam sehna. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna tep-tep wari. Haleluya. Perpulungen si kelengi Tuhan, sope lenga sialoken Kata Dibata, mari ras kerina kita ertoto, ertoto kita. O Jahwe Dibata Bapa kami, si tandai kami Kam arah AnakNdu Jesus Kristus, i bas wari Minggu si badia enda, ipetunggung Tuhan ka kami banci jumpa guna ngorati Kata Tuhan, raduken pe reh kami nembah muji kempak Kam. I bas paksa si kentisik enda pe, o Bapa, ate kami erlajar kerna KataNdu. La lit gegeh kengasupen i bas kami. E maka i bas kiniteruken ukur kami, mindo kami man Tuhan, gelah Tuhan si ngajari kami, Tuhan si mbukaken pusuh peraten kami. Ipetunggung Tuhan kami ngaloken KataNdu, janah ipetunggung Tuhan kami nuriken kerna Kata Tuhan. Enda pengarapen kami, o Bapa. Kerina perdalinen kebaktin enda Tuhan si ngkuhisa. Enggo sikap kami kerina, o Bapa, ngerana Kam ku bas pusuh peraten kami. Ertoto kami man baNdu arah AnakNdu Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, nande bapa, senina ras turang, mari sibuka pustakanta, si jadi bahan khotbahta i bas Minggu Epipania si peduaken enda, Pilipi 2 ayat 12 seh 18. Pilipi 2 ayat 12 seh ayat 18. Iogeken kami, mari tertinggel-tinggel kita siperdiateken pustakanta, bagenda kata Tuhan, erpalasken Pilipi 2 ayat 12 seh 18. Ersinalsal bagi terang i bas doni. E maka, o teman-temanku, bagi tetap ikutkenndu katangku, asum aku ras kam. Terlebih pe genduari ikutkenlah katangku asum aku ndauh i bas kam nari. Tetaplah erdahin alu mbiar, dingen gentar nggenepi keselamatenndu. Sebab Dibata pe tetap erdahin i bas kam, gelah kam nggit dingen ngasup ndalanken si ngena ateNa. Dahikenlah kerina dahin alu la jungut-jungut ntah nimbang, gelah kam la ersalah dingen la erpandangen selaku anak-anak Dibata si serta, si nggeluh i bas doni kalak si jahat dingen erdosa. Ersinalsallah min kam i tengah-tengahna bagi bintang-bintang nerangi langit. Asum iberitakenndu berita kegeluhen e man bana. Adi bage ibahanndu, lit pagi dalanna megah kuakap kerna kam i bas wari Kristus reh mulihken. Sebab si e nuduhkenca maka kerina usahangku ras pendahinku la sia-sia. Banci jadi mambur me darehku jadi persembahen i babo persembahen si persembahkenndu man Dibata alu kinitekenndu. Adi bage meriah ukurku, janah kerina kam kubahan ngenanami keriahenku e. Bage pe min kam, meriahlah min ukurndu, janah bahanlah maka aku pe ngenanami keriahenndu e. Terjeng jenda pengogen Kata Dibata si jadi bahan khotbahta. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan. Selamat wari Minggu man banta kerinana. Selamat tahun baru pe man banta kerinana. Kekelengen Tuhan, nande bapa, senina ras turang, Minggu enda Minggu Epipanias si peduaken, janah si jadi tema man banta, ersinalsal bagi bintang. Ercakap kita kerna Minggu Epipanias, Epipani, enda ertina teridah. E maka i bas Minggu Epipanias si peduaken enda, Dibata mpetandaken diriNa. Dibata ncidahken diriNa dingen petangkas diriNa man banta kerinana. Sope lenga si bengketi bahan khotbah enda, itaruhken kita ndai i bas bahan pengogenta, Keluaren 34 ayat 29 seh 35. Enggo radu ras ndai kita ngogesa. I ja sinalsal Tuhan, terang Tuhan, nyata i bas pribadi Musa. Tanpa isadarina makana si natap-natap Harun ras kerina teman-teman si raduken ia, tangkas teridah man bana makana ayo Musa dem i bas terang Kristus. Si enda kerina tanpa isadari Musa. Alu bage perpulungen kekelengen Tuhan, banci sidatken sada pemahamen makana kuasa sinalsal Tuhan tuhu-tuhu nyata, teridah, dingen la terbuniken kita. Janari dalanna makana kuasa sinalsal Tuhan enda teridah i bas pribadi Musa. Ketika ada perjumpaan secara pribadi, 40 wari dekahna, 40 berngi dekahna, Musa bergumul secara pribadi. I bas pergumulen iman, pergumulen kiniteken enda, enda maba dampak si luar biasa, perubahan yang luar biasa man pribadi Musa. Perjumpanna ras Tuhan, perjumpanna secara pribadi ras Tuhan, enda mengubahken pribadina secara totalitas. Piga-piga kasus banci sitemuken i bas pustakanta, contohna Sakeus. Melalui perjumpaan ras Tuhan, jumpa ia ras Jesus, ialo-alona Jesus kesilang i bas rumahna, setengah i bas ertana iberekenna man kalak musil, janah kerina jelma si enggo itipuna iulihkenna empat kali lipat. Persoalen si seri pe seh i bas pribadi Paulus, tupung gelarna Saulus denga. Terjadi perubahan signifikan si bertolak belakang, adi nai kin pesega-sega, tapi genduari enggo ngkelengi kalak Kristen. Ertina, tangkas teridah i bas bahan pengogenta i bas Kitab Keluaren, maka perjumpaan setiap orang yang bergumul secara pribadi ras Tuhan akan nyata dalam perubahan. E makana kekelengen Tuhan, perubahan rohani dibuktikan dengan perubahan hidup, perilaku kehidupan sehari-hari. Ketika Musa berjumpa secara pribadi ras Tuhan i bas Deleng Sinai, 40 wari ia bergumul. E maka nyata perubahan. Kekelengen Tuhan, i bas ayat 31 seh ku ayat 33 i bas Kitab Keluaren, berdampak ku bas pola hidup Musa. Kai tole si berubah i bas pribadi Musa? Ketika Tuhan memanggil Musa, makana nina, "Aku butuh juru bicara. Perlu aku Harun, sebab aku la beluh ngerana." Tapi tupung ialokenna pedah Dibata, 10 pedah Dibata, janah bergumul ia 40 wari 40 berngi. Sifat si rendah diri kembali diobahkan memiliki keberanian besar. Janah Musa secara pribadi langsung punya potensi untuk berbicara. Si seharusna kin ia itemani Harun, lit juru bicarana, tapi ketika berjumpa dengan Tuhan, berubah secara totalitas. Alu bage banci sitemuken sada pemahamen, Tuhan punya berbagai cara. Melala kal cara Tuhan si penting genduari. Uga kita membangkitkan semangat imanta, semangat kinitekenta, gelah Dibata e jadi candu man banta. Ertina, aku la ngasup nggeluh adi la ras Dibata, aku la ngasup nggeluh adi la rembak ras Dibata. Lit persoalen ketergantungen, lit proses candu. Kuasa Tuhan menjadi candu bagi orang Kristen. E maka ayat 34. Adi lawes kenca Musa ku bas kemah perjumpan guna ngerana ras Tuhan, itangtangina tutup ayona e. Kai ertina kata Dibata enda? Proses itangtangi, e menunjukken makana la lit si banci jadi pembatas. Selubung si erbahanca la seh sura-sura Dibata, sinalsal terang Tuhan e man banta. Ketika ada pembatas, lit sekat-sekatna, lit celah-celahna, e maka la sempurna kata Dibata e banci sialoken. Kekelengen Tuhan, Musa nyata i bas pribadina, itutupina ayona tupung ercakap man Harun ras jelma si lit i bas kelewetna. Tapi tupung jumpa ras Tuhan, itangtangina tutup ayo e. Ertina perjumpan ras Dibata la banci lit kelang-kelangna, harus perjumpan secara langsung dingen totalitas. E kepeken pemaknan i bas si bagenda rupana. E makana unsur pemakaian pribadi Musa yang melebihi kapasitas manusia biasa. Melalui perjumpaan secara pribadi, i bas 40 wari 40 berngi ia bergumul, Tuhan hadir dalam pribadi Musa. Melebihi dari kemampuan manusia biasa, bage kepeken Tuhan makeken Musa. E dalanna makana tupung Musa ercakap ras Harun, itutupina ayona. Sebab awal kal sioge i bas kitab Keluaran ndai, lit perasan mbiar Harun tupung itatapna ayo Musa si terang. Ada kekhawatiran, ada keraguan. Enda sada bukti nyata makana Tuhan memakai berbagai cara guna mpetandaken diriNa man manusia. Uga gelah tangkas kal Dibata e tandai manusia, e kepeken sura-sura Tuhan. Kai erbahanca manusia mbiar? Terang ayo Musa si erbahanca manusia mbiar, Harun ras teman-temanna mbiar. Tuhan hadir menutupi ayona. E bukti nyata makana Tuhanta e dem i bas keleng ate, payo kal tuhu Tuhan petandaken diriNa. I bas erbage-bage cara, i bas berbage-bage upaya, Tuhan hadir untuk manusia. Ketika Tuhan nehken kataNa melalui Musa, man Harun ras teman-temanna, itutupina ayona. Tapi ketika Musa ercakap kembali ras Tuhan, italangina tutup ayona. E menunjukkan sada pemahaman makana ketika kita berjumpa ras Tuhan, tadingken lebe kerina perbebenta. Tadingken kepenatenta, tadingken pergumulenta, hadirlah kepada Tuhan secara totalitas. Kekelengen Tuhan, i bas Pilipi 2 ayat 12 seh 18, enda sada kalimat eksposisi si isuratken Paulus man perpulungen Pilipi. Kai isina eksposisi enda? Enda sebagai teguran peneguhen man perpulungen Pilipi. Sura-sura Rasul Paulus pe makana melalui kehadiran surat enda lit teguran. Teguran si sifatna mengubahken perpulungen Pilipi. Kai si penting sitemuken i bas Pilipi 2 ayat 12 seh 18? Ketaatan untuk memelihara terang. Enda kepeken penting. Sebab terang e enggo sialoken, terang e enggo ngingani pusuh peratenta. Uga kita memelihara terang e, e menentuken integritasta. Ise aku, ise kam, ditentukan dengan kemampuan memelihara terang yang sudah Tuhan berikan man banta. E makana ayat 12 nina, "Ikutkenlah katangku asum aku ras kam, ntah pe ndauh ras kam." Kai erti pemahamen enda? Ertina kita punya ketetapan yang luar biasa, janah terus menjadi pelaku aktif. Enda pe berkaitan ras tema tahunenta i bas tahun 2023, jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan. Lit ntah lang si ngajarisa, ndeher ntah lang Paulus ras perpulungen Pilipi, Paulus memberikan penekanan, "Ikutkenlah kata Dibata." Kiniteken la ketergantungan nandangi jelma si deban, tapi pergumulan iman secara pribadi muncul ketika kita punya pengalaman iman ras Dibatanta. Kekelengen Tuhan, sada istilah psikologi si sering muncul i tengah-tengah perpulungenta, lit nina istilahna disosiasi. Kai kin disosiasi enda? Disosiasi e me keterputusan antara apa yang diyakini dengan apa yang dilakukan. Keterputusan antara apa yang diyakini dan apa yang dilakukan atau dikerjakan. Ertina kai? La sesuai, la sepadan kiniteken e ras perbahanen. Berarti tidak sanggup memelihara terang yang sudah Tuhan berikan. Salah sada contoh arah pemahaman enda, iman tidak muncul nyata di dalam kehidupan. Malem kel atena mbegi kata Dibata e tupung wari Minggu e, tungkuk-tungkuk kel ia. Ngangguk-ngangguk kel ia tupung khotbah e, payo kel akapna, tudu kel akapna. Tapi kenca tadingkenna rumah pertoton e, sada pe la terlakoken. Pas kel akapna khotbah e, pas kel akapna bahan renungen e, bertekad kel ia gelah berubah secara totalitas. Tapi tadingken rumah pertoton e, sada pe la terlakoken. Kekelengen Tuhan, pemahaman psikologi enda disosiasi. Keterputusan antara apa yang diyakini dan diimani tidak sesuai dengan apa yang dilakukan. Enda menjadi pergumulan i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Kekelengen Tuhan, kenca ialokenna perbeben, kenca ialokenna pergumulan, buyar kerinana. Bene kerinana kekuatan iman ndai. Enda persoalan disosiasi. Pengarapenta pe, pola hidup, pola pemahaman enda la muncul i tengah-tengah kegeluhenta. Bicara kai pe jadi, bicara melala pe pergumulan, disosiasi la muncul i bas pola hidupta. Kekelengen Tuhan, ayat 13 tangkas ituriken man banta, Dibata pe tetap erdahin i bas kam. Kalimat enda menjadi peneguhen man banta, Tuhan tetap berkarya, Tuhan tetap bekerja guna kita kerinana. E maka jadi penungkunen, adi Tuhan e tetap erdahin man banta lalap, guna kebutuhenta lalap, engkai makana kita la erdahin guna kebutuhen Tuhan? Berarti e menunjukkan sumber energi yang efektif. Lit lalap ulu gegeh si nampati kita, janah pasti maba keberhasilen man banta. Pertanyaanna, engkai nari maka mbiar kita? Penungkunenna, engkai makana aru ateta tep-tep saat? Sebab Tuhan terus bekerja, Tuhan terus erdahin, janah berkarya secara efektif, berarti sumber kekuatan lit lalap man banta. Jalepakna, jarongketna enda, ketika Tuhan membukakan sumber energi, sitadingken maun-maun sumber energi enda, kita berusaha mencari energi yang lain. La sidahi sumber energi yang disediakan Tuhan, kita menjauh, kita menghindar, e makana la seh gegeh e man banta. Kekelengen Tuhan, enda menjadi pemahaman baru man banta. Sebab Tuhan terus memperkenalkan diri, Tuhan terus mpetandaken diriNa man banta. Si penting, ola sempat Tuhan itandaina kita, tapi kita la sitandai Tuhan, atau sebalikna, Tuhan e sitandai secara tampilen, tapi Tuhan la itandaina kita. Kekelengen Tuhan, Musa diubahkan melalui perjumpaan pribadi dengan Tuhan. 40 wari ia bergumul, 40 berngi ia bergumul. E maka ayat 14, "Dahikenlah alu la jungut-jungut, ntah pe nimbak." Kai kin ertina adi jungut-jungut ntah pe nimbak? Ketika segala sesuatu yang kita kerjakan alu jungut-jungut, berarti e salah sada wujud ngatakenca makana la je ukurta ndahikenca. La sempurna i bas ndahikenca, janah la senang ndahikenca. E makana sada penekanen si peseh Rasul Paulus man perpulungen Pilipi, dahiken alu la jungut-jungut. Sebab ketika kita menyadari, janari aku rehna, ku ja pagi perlawesku, e maka jelas man banta apa yang kita kerjakan hari ini. Tetap mengerjakan keselamatan dan mencerminkan terang bagi temata ndai, ersinalsal bagi bintang. Ersinalsal min kam i tengah-tengahna bagi bintang-bintang nerangi langit. Kekelengen Tuhan, teks enda bereken penekanen man banta, si ngingetken, kita enda e me anak Dibata. Persoalan enda kadang-kadang menjadi pergumulan man banta. Lupa kita bahwa kita adalah anak Tuhan. La siinget maun-maun maka anugerah Tuhan e hidup dalam dirinta, tapi bergumul kita dan hidup dalam perasaan ragu. E maka arah kata Dibata enda, kita tetap mengingat statusta. Ise kin aku? Ise kin kam? Jelas man banta statusta, jelas integritasta, e maka jelas apa yang harus kita kerjakan. Penting untuk menghargai pekerjaan karya Tuhan. Enda sada perkara si peseh Paulus man perpulungen Pilipi. Iturikenna, ayat 16, "Asum iberitakenndu berita kegeluhen e man bana. Adi bage ibahanndu lit pagi dalanna megah kuakap kerna kam i bas wari Kristus reh mulihken. Sebab si e nuduhkenca maka kerina usahangku ras pendahinku la sia-sia." Adi siukuri kal secara doni, kai nge maksud Paulus nulisken kalimat si bagenda rupana? Haruskah Paulus bermegah? Apakah teks enda menunjukkan egoisme secara pribadi dalam pribadi Paulus? Situhuna lang. Tapi Paulus ingin menunjukkan penting kal menghargai pekerjaan dan karya Tuhan si enggo ialoken kita i bas geluhta. Paulus memahami makana ia sebagai alat perantara, alat Tuhan, jalan Tuhan guna mpeseh tenah Dibata. E makana nina Paulus ndai, "Pendahinku la sia-sia." Berarti kalimat enda memberikan pemahaman penting man banta guna menghargai pekerjaan dan karya Tuhan si enggo sialoken i bas kegeluhenta, pakeken guna pengembangan, sebab kesempatan yang sama la seh, la reh dua kali. La kari seri lalap wari-wari. E makana tupung banci silakoken, lakokenlah alu maksimal, ola timai pagi kai si banci lakokenndu genduari. Menghargai karya Tuhan, menghargai pekerjaan Tuhan, penting kal i bas kegeluhenta. E makana kekelengen Tuhan, ituriken Paulus, "Banci jadi mambur me darehku jadi persembahen i babo persembahen si ipersembahkenndu man Dibata alu kinitekenndu. Adi bage meriah ukurku, janah kerina kam kubahan ngenanami keriahenku e." Kekelengen Tuhan, Paulus menempatkan dirina dalam kurban. Salah sada tradisi Yahudisme, kalak Jahudi prinsipna semal kal erbahan persembahan korban. Korban bakaren, korban si debanna pe rusur kal iendesken man Dibata. Janah biasana, kenca korban bakaren e itamaken i bas altar, semal icirciri ntah ipirpiri dareh. Kai ertina? Sebab dareh enda ipahami sebagai simbol kehidupan. Ngatakenca makana Paulus menempatken dirina i bas dareh si ipirpiri, labo kepeken korban yang utama. Bicara posisiken Paulus pe pribadina guna mirpiri korban si persembahken man Dibata, malem kal ateku nina. Ertina, ikut saja pe i bas beligan, tama bagin saja pe i bas buat bagin guna ngelakoken terang, sada kemalemen ate kal. Kekelengen Tuhan, kita enggo ipilih Dibata jadi sikerajangen Dibata, jadi anak Dibata, melebihi dari pemilihen, iatanken jadi anakna. Lanai lit si kurang, enggo ikuhi Dibata kerinana. Si penting, hindari perasaan ragu, hindari perasaan takut. Invokasiota mpegegehi kerna augen ras bahan khotbah enda. Tuhan enggo netapken kita jadi terang, janah berdampak ku seh kerina doni. Enggo itetapken Dibata makana terang e lit i bas kita, janah kita menjadi sumber terang. E maka maba keriahen ukur ku sekelewet, janah maba keriahen ukur man Dibata. Sekelewet, Paulus menempatken dirina sebagai unsur si nggeluh i bas doni, janah menempatken Dibata i bas pribadina. Ertina, kerina proses terang e maba keriahen ukur man doni enda, maba keriahen ukur pe man Dibata. Doni terus akan menawarkan erbage-bage penawaren secara duniawi, si sifatna banci saja kegelapen. Kekelengen Tuhan, kita semakin diuji, katawari kin terang enda banci ersinalsal. Adi ciger wari sipegeluh lampu, sipegeluh senter, labo nyata kal terang enda. Tapi justru ketika ada rintangan, ada hambatan, lit je gelap, sitik pe terang e mis teridah. Ertina, bicara uga pe sekelewetta enda, berubah pe sekelewetta enda, semakin gelap pe sekelewetta enda, jangan maknai sebagai tantangan, tapi nikmati sebagai proses harapan. Sebab engkai? Tuhan ras kita. Tuhan ras kam, Tuhan ras kita kerinana. Alu bage bicara melala pe perbeben, semakin gelap pe doni enda, akan muncul terang e, sebab terang akan berdampak ketika ada gelap. Kekelengen Tuhan, kata enda pegegehi kita, kai dalanna kita bermegah. Sebab Tuhan jadi ulu gegehta, janah Tuhan enggo petandaken diriNa man banta. Tuhan memperkenalkan, memakai cara, janah si penting, Musa hadir dalam pribadina yang berubah secara totalitas, sungkun pribadita. Apa yang harus aku ubah? Apa yang harus aku kerjakan? Apa yang menjadi target dan target yang menjadi kenyataan? Tuhan si masu-masu kita kerinana. Selamat kita i bas ngelakoken Minggu Epipanias enda. Tuhan enggo petandaken diriNa, petandakenlah dirita man Dibata. Kita semakin mengenal apa yang dikehendaki Tuhan, alu bage secara kharisma itu akan muncul secara pribadi. Buktiken kedekatenta, pergumulenta, pergumulen iman secara pribadi, janah pakeken setiap momen yang muncul dalam dirinta sebagai momen reh deherna kita ras Dibata. Semakin candu, candu guna dekat dengan Tuhan. Amin. Mari ras kita ertoto. Ialoken kami kataNdu, Tuhan, jadi pergegeh man kami kerinana. I bas Minggu Epipanias si peduaken enda, malem kel ate kami, o Bapa. La timaindu kami reh ndahi Kam. Tapi Tuhan makeken berbagai cara guna petandaken diriNdu kempak kami kerinana. Kuh kal Kam, Tuhan, janah ibabaNdu kami i bas kiniukuhenNdu e. Malem ate kami, Bapa, iatankenNdu kami jadi anakNdu. E maka ikuhiNdu kerina kataNdu e, banci siat i bas pusuh peraten kami. Musa, italangina si nutup ayona tupung jumpa ras Kam. Kami pe kerina itadingken kami aru ate kami, itadingken kami pergumulen kami, itadingken kami keraguan kami. Hadir kami secara totalitas man Tuhan. Mampuken kami, Tuhan, sebab Tuhan terus bekerja, lalap Kam erdahin guna kami. Ulu gegeh e la pernah peltep, janah ulu gegeh e lit lalap tep-tep saat. AjariNdu kami gelah reh rembakna kami ku ulu gegeh. La ipakeken kami ulu gegeh doni enda, janah itadingken kami ulu gegeh si rehna i bas Tuhan nari. Kai pe kami labo Tuhan, la lit gegeh kengasupen kami, terbatas kal kami, sederhana kal kami. E maka i bas keterbatasen kami, perlu kami Tuhan si nampati kami. Hadir Kam tetap i bas perukuren kami, janah ipakeken kami kataNdu e guna jadi terang man kami. Ersinalsal terangNdu e, bicara gelap pe sekelewet kami, nyata terang Tuhan, sebab ngasup kami njagai terang si enggo iberekenNdu. Enda pengarapen dingen pemindon kami, Tuhan. Reh kami man bandu arah AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Kekelengen Tuhan, nande bapa, senina ras turang, seh me paksana mari radu ras kita ngakuken pengakun kinitekenta, bagi kerina kalak Kristen ngakukenca i belang-belang doni enda, ninta dage alu ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Ersikap kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta man Dibata, ibuat i bas Epesus 1 ayat 12 seh 12. Kerina ibahan Dibata sue ras si ngena ateNa, dingen rikutken si enggo itetapkenNa. Tangtangna nari kita enggo ipilih Dibata, sebab Ia ersura-sura, gelah kita dat bagin i bas kai si enggo jadi sikerajangen Kristus. Janah gelah kita kalak si pemena erpengarapen man Kristus, nggeluh tama pujin man kemulian Dibata. Tupung sipepulung persembahen pengataken bujurta, mari sipuji Tuhanta rende kita i bas Kitab Ende-enden 282, sipakeken ayat 1 ngasa biasna. Mari bengket kita i bas pertoton persembahen, bage pe doa syafaatta, mari ras kerina kita ertoto. Bapa si ni Surga, pengarak-ngarak Tuhan tetap ngingani pusuh peraten kami. Malem kel ate kami, o Tuhan, sebab la pernah itaktakindu salah lepak kami. Tapi tetap icidahken Tuhan atendu keleng. Icidahken Tuhan atendu tedeh, gelah kami mulihken ku dalanndu. Kam Tuhan kami, Tuhan si luar biasa. La idatken kami japa pe keleng ate sekatan i bas Kam nari ngenca, o Tuhan. Kam Dibata kami si ndarami kami. Kam Dibata kami si tetap berjuang kal mpetandaken dirindu kempak kami. La isia-siaken kami kerina enda, Tuhan. Inikmati kami proses kelengndu e, janah ibereken kami diri kami guna maba terang ku sekelewet kami, guna ncidahken terang kemulian Tuhan. Nyata perubahenndu i bas diri kami. Pribadi Musa berubah secara totalitas. Paulus berubah secara totalitas. Kami kerina pe enda perjuangen kami, Tuhan. La terjeng katandu e si begiken kami. La terjeng sura-sura ngenca si tetapken kami, tapi muncul i bas tindaken secara nyata. Ertoto kami, Tuhan, nandangi kerina kemahen Tuhan, serayanNdu, pertua, diaken, emeritus, subuk pandita pe, pandita pensiunen, sebelang-belang GBKP enda. Tuhan si masu-masu pelayanenna, Tuhan si masu-masu jabuna, kesehatenna pe kerinana. Secara khusus pe kerina kemahenNdu si ngelai i bas runggun kendit kenderan enda, pertua, diaken, emeritus, raduken kerina keluarga, pandita kami si ngelai i bas runggun enda pe. Tuhan si masu-masu kegeluhenna, BPMR, si mereken dirina guna ngelai tengah peken anggur Tuhan. Gegeh Tuhan jadi gegehna kerinana. Kerinana kekelengen kami si bergumul i bas kesehatenna. Tuhan si masu-masu kesehatenna, ialokenna tambar. Ipakeken Tuhan medis bage pe keluarga jadi alat Tuhan guna masu-masu kesehatenna. Tek kami, Tuhan, si sangana lit ukur picet, perbeben, si ngiket ia, Tuhan si mereken serpang pulah. Adi kin i bas kesibukenna, lanai ingetna Tuhan, enda pe Tuhan si ngingetkenca. Tek kami, Tuhan, dahin Dibata si nilakoken kami, e makana Tuhan si masu-masusa. Kerinana kemahenNdu se-GBKP Klasis Tiga Binanga, BPMK, enda pe Tuhan si masu-masusa. Janah kerina si muat bagin i bas kebaktin enda, Tuhan si masu-masu kegeluhenna. I bas pemenana nari seh pendungina, tan Tuhanlah si masu-masusa. Ialoken kami kesangapen i bas kami ndahiken dahin i tengah peken anggur Tuhan, janah reh rembakna kami ras Tuhan. Tek kami, Tuhan, arah persembahen si pepulung kami. La lit dalanna kami mere man Tuhan, tapi gejapken kami kegeluhen kami. Kerina sinasana si lit i bas kami, enda Tuhan kap empuna. E maka sada bagin i bas pengataken bujur kami, iendesken kami ku tengah-tengah gereja Tuhan. Tuhan si masu-masusa persembahen enda, banci ipakeken guna pengembangen pelayanen i tengah gereja Tuhan. Si tading i bas kami pe, ajarindu kami beluh kami makekenca, sentudu bagi si ngena ate Tuhan. Tek kami, o Bapa, diri kami ipakeken kami jadi persembahen. Persembahen si nggeluh kempak Tuhan. Enda pengarapen kami, o Bapa. Kerina program-program pelayanen, rencana pelayanen i tengah gereja Tuhan, Tuhan si nampatisa. Ertoto pe kami nandangi kerina kemahenNdu si ngelai i bas Moderamen GBKP. Tuhan si masu-masu pelayanenna, seh ku tengah-tengah jabuna, kerina anggota jabuna. Tuhan si ngelayasisa, malem atena erdibataken Kam. Sebab Tuhan e alu luar biasa hadir guna njaga kawali kegeluhenna. Enda pengarapen kami, Tuhan. I bas Moderamen nari, terus ku tingkat klasis, terus ku runggun, terus ku sektor, perpulungen, gegeh Tuhan si nampati kerina perdalinen pelayanen gereja Tuhan. Enda pengarapen kami, Bapa. Seh pe kari penghujungna kebaktin enda, Tuhanlah si masu-masusa, janah kerina ipakeken kami guna kemulian gelar Dibata Bapa. Iendesken kami pemindon kami enda. Pertoton kami enda arah AnakNdu, Jesus Kristus, pematang kegeluhen kami. Amin. Mari bengket kita i bas perpadanen man Dibata. Dibata nepa kam alu tempasNa, gelah kam ngasup jadi temanNa guna njagai ras pekenakenna doni enda. Bujur Tuhan, i bas kepercayanndu man kami, erpadan kami guna njagai ras pekenakenna doni enda. Kerina ibereken Dibata man bandu, gelah kegeluhenndu pe jadi mehuli. Ateku tetap njaga kiniulin Tuhan, si enggo isuankenndu i bas diringku. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari sipuji Tuhanta, rende kita i bas Kitab Ende-enden 381, sipakeken kari ayat 1, 3 ras si peempatken. Mari radu ras kita kerina ertoto, bagi Yesus ngajari kerina ajar-ajarNa i bas pertoton Tuhan, ninta dage alu ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, Tapi olangi kami bas iduh si lat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bengketlah kam ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari, pekena-kenalah doni enda. Ingetlah maka Dibata tetap ras kam seh ku kedungen doni enda. Guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Mari ras kita ertoto, toto kita. Ngataken bujur kami man bandu si badia Tuhan, i bas si enda Bapa, meluh kami, kami, Tuhan. Erpengarapen kami Bapa, sentahna kai si kami ndai, banci ibahan kami pusuh-pusuh kami, janah ibahan kami pusuh-pusuh kami. Tuhan, semoga selalu kami ras roh, toto enda nari, Kam si menciptaken kami ras keluarga alu dan sukacita, sehingga kai pe si ibahan kami ras siswa enda Tuhan, tetap terpuji gelar Tuhan, Tuhan kami. Bage pe Tuhan, si menciptaken ras kebaktin enda Tuhan, pasu-pasu Tuhan. Bujur Bapa, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Kami GBKP Runggun Kendit Keneran Klasis 3 Binanga ngataken,